Manje xa bendithetha phaa kweli ndikulo, haleluya. Uthi apha ukuze kungasweleki nto endlini kaThixo. Indlu kaThixo yile, akukho kwamama uMrhali, akukho nakwamama uJiyedwa notata, haleluya. Indlu kaThixo nantsi. Xa unikela awunikeli yena. Noba ngaba bazalwana angayithatha isebenzise ke imali, kodwa yazi apha kuba bendinganikeli kuye, bendinikela kuThixo. Haleluya. Dala iminikelo yayiziswa phaa kwiTestamente endala, itshiswe ibe luthuthu. Akekho umntu wayekhe afuna ukwazi ukuthi yenze ntoni because yayisazi uba iyatshiswa ibe luthuthu. Haleluya. Amen. So sikwixesha leTestamente entsha, siyayilibala ukuthi yonke le nto siyenza apha kwiTestamente entsha isuka phaa kwendala. Haleluya. Yile nto kufuneka xa unikela ukhumbule into yobana lo mnikelo awuqali kweli cala, uqale ngaphaya. Therefore xa ndinikele mandingabi nandaba ukuthi yenzeni. Uba umama uMrhalo uyisebenzise ngendlela egwenxa, yeyakhe noThixo. Haleluya. Amen. So apha ke endlini kaThixo kungasweleki nto ngoba kuzodingeka amalaphu. Umnikelo ungena kulaa ndawo. Haleluya. Amen. Kuzawudingeka mhlawumbi imayikhi. Umnikelo ungena kulaa ndawo. Kube nodade esimbona into yobana uyikhuthalela inkonzo but ushota ngezihlangu. Umnikelo uyakwazi ungena kulaa ndawo. Haleluya. So le nto ithi kungasweleki nto endlini kaThixo ithetha apha. Haleluya. Haleluya. Amen. So andiyazi ke bazalwane, ndizothetha nje into endibulelayo yobana ndingathethi kulaa ndawo endikhwekele kuyo ngoba ibizaba ngathi ufuna imali ke ngoku. Haleluya. So noba ninganikela ayizuza kum. Haleluya. Futhi andizuyazi noba yimalini isuka kubani. Haleluya. So ndifree ke ngoku ukuyithetha le nto. Haleluya. So ukunikela bazalwane, simele sinikele siqhutywa ziintliziyo. Haleluya. Uma siqhutywa ziintliziyo ezichwayitileyo, uyakwazi uThixo ukusiva. Kodwa bazalwane, unganikeli ngoba usithi ndifuna ukufumana nto. Nikela ngoba wenza izwi qha. Eyoba uzakwenzelwa ntoni ixhomekeke kuThixo. Ungathi xa unikela umbone uba uyanikela nomama uJiyedwa senikele Clara, unikele ngendlu yakhe. Haleluya. Amen. Now benokwa-extenda ngosapha ndithi bazalwane, Amen. enze whatever acinga uyenza, but wabona ukuthi indlu kaThixo okanye abantu bakaThixo badinga indawo okhonzela, mandinikele. Haleluya. Xa yebleswa ngemoto ungathi nam mandinikele, ubale into yobana sikhonze iisande zayi-4 phayana wabe sefumana imoto, wena unikele kude kube kahlanu ungafumani nto, ukhalaze. Asimazi ngowayevuma unikela ngendlu yakhe uba kwakufike ntoni. Amen. Mhlawumbi yena waqonda uba nje mandinikele ngoba ndinayo indlu, not uba ndijonge ntoni kuThixo. Haleluya. So kuyingozi ukunikela ke bazalwane ujonge ukufumana, ufana nongathi wena uthenga ii-blessings zikaThixo. Haleluya. Haleluya. Masinikele ngoba sisenza izwi kuphela, singanikeli sijonge. Vele uThixo uyakwazi ukunika ungakhange unikele ngoba uThixo uyayazi uba sidinga ntoni. Haleluya. So uthi masizizise zonke izishumi. Naw ke ndiza kwehlula ke bazalwane, kukho isishumi, kukho umnikelo. Haleluya. Amen. Kudla ngothiwa ke kwezinye iinkonzo yi-free will. Umnikelo yiloo nto esuka entliziyweni yakho, ayinammiselo, but isishumi sona uThixo unommiselo waso. Haleluya. So umnikelo wona noba unikele ngamalini, as long intliziyo yakho ivuma, ivuya uba le ndiyisa kuThixo. Sibakhupha befundisi. Haleluya. Because bangabantu abame nje ngaphambili kodwa balidwa nguThixo, babekwe kaloku bazalwane, nemoto ayingeke isuke izihambele, funeka abe khona udrayiva. Haleluya. So xa beme ngaphambili bethetha, bathetha izinto ezisuka nezifunwa nguThixo. Haleluya. So xa unikela, ndiyathanda ukugxininisa kule ndawo, asinikeli kubafundisi, sinikela kuThixo. Ewe, izawufikela ezandleni zabo ngoba ngabo abangaphambi kwethu. Haleluya. Haleluya. So umnikelo wona namalini ogqibe ngayo entliziyweni yakho uba uzawunikela ngayo, wamkelekile kuThixo. Haleluya. Amen.